элемент баар, тройной сальто диэн. Ол сальто оҥороргор высота ылаҕын. Темпалаан кэлэҕин уонна бүтэһик элеменин үөһэ таххан баран тройной буолуохтаах буолла дии. Ол оҥорооһуҥҥа высотабын ылан бараммын кырдык аралдьыйан хааллым дуу диэххэ чуостан туор табыллыбата диэххэ ситэр киирбэккэ хааллым уонна олох төбөм оройунан тиэн түстэҕим дии. Кырык дөйдүм диэн санаабылла дии. Тура сатаабытым иин. Онтон тренер кэлэн хамсаама олох өт манныктыгы хамсаабатта диэн бүтүн тренер билэр буолла дии. Кэлэн атахпын массажтаата кыратык. Олох хамсаама хамсаппата бүттэн онтон скорайдары ындыбыт. Скорайдар кэлэннэр сүнньү тустубут диэн аабыттара. Сүнньүн туттарбыттара. Уонна туохха тохпуччу балыйа бардахпытчы. Аны аатыр чорчу буола баар дии. Ол сайын аны туохпус туох буола күһүөрү буола булла дии. Суол барсы дьаабы. Тоннукайынан тиийдибит. Онтон хата ол уже киэһэ санавиацияны бөртөлүөтүнэн кэтэн баран хасыҥ күнү сразу эпэрээсийэммиппит. Дьэ осун олох укол бэбэрэллэр эбит барсы олох өйгөһүлэрэ сылдьаҕын. Биирдэ өйдөмүтүм манна биирдэ өйдөмүт иннэ дьиэ курдук. Корка элбит, онтон өйдөмүтүм уже коматтан таххаммыт реанимацияҕа. Хата тону көмө бөҕөтө этэ олох. Финансовай да өттүттэн оскуолам да көмөлөһөр этэ, дэриэбинэлэри, класстары, табаарыстары көмөлөһөммүннэр туохха аһаппытым, отдельный палата аһаппытым хата диин туох курдук диэн буолар. Бэйэбэр элбэх баай кэлэр, кэлэн көрөлөр силлэр булла Ону элбэх киһи мэһэйдэппэккэ эрэ бэйэм туспа палата аһатым үчүгэйдик. Бастакы икки сылым олох күүскэ дьарык этэ. Олох турабын диэн санаа олох маннык. Тут турабын диэн уверенный. Оо, дьаҥым максималистка не олох. Туох да кыаллыбат суох бардын олох. Кырдык күүскэ кыһаллынным да барыта туох табыллыы диэн санаа кэлээх санаалааххын. Олох дьарык да дьарык, дьарык да дьарык. Арай эбиллии суох. Онтон оҕо санааҕа булла. Оҕо этилээхпин эрэ булла дьэ. Дьарытынан көрөбүн, табыллыбат, онтон депрессиялаалабын барча олох. Олох замкнись гынан хаалабын. Кими да көрбөппүн, кими да истибэппин даҕаны. Олох этэргэ компьютерга олоробун буллаам дии. Туону кинигэлэр абыраабыттара диэхээп. Ол олорор кэммэр директорым кэлэн, Гуляев Николай Николаевич диэн уонна спорт заместителлээх Рожков Егор Дмитриевич диэн кинилэр кэлэннэр олох дьиэбиттэн олох олорон көрөрө диэбиккэ дылы. Олох этэргэ кыратык мөхпүттэрэ диэхээп. Таҕыстыбыт биһиэхэ саҥа тренер кэллэ диэн, Огонев Сергей Александрович диэн. Шубай тренер кэллэ, киниэхэ бараҥын пулевойунан дьарыктан диэн этэ. То бастакы ээх ох инник табыллыбат, маннык табыллыбат ин диэн тыллар бааллар да конечно. Онтон хата ийэм поддержкалаан, туол дириэктэрим мин олох чэ хайдах дьиар күнү быһатыаххыный турар кэм кэллэ диэн. Тоҕусын дьоҥҥо таххар кэм кэллэ диэн. Дьоҥҥо таҕыстахпыт Эдэр аас кэмҥэр буолар буллаҕа дии. Табаарыстарым диэн бараҥҥын олох муннукка тыыгын дии. Табаарыстарым ыҥырдылар олох барбатаххына төрөппүттэрим ыыппатахтарына олох төрөппүттэргэр кыыһыран дьэ олох ааҥҥын хайа бараҕыгын диэ курдук дии. Дьоҥҥун абааһы көрүү маннык. Дьоннорум уохтар этэ буоллар ин диэ курдук да. Дьоннук курдук анал киирэллэр олох уох буотаҕа чааналар. Онтон бу ыарахан балаһыанньаҕа түбэһии баар эбит. Мин эдэр дьоммун түбэстэҕим дии, оҕо дьоммун почти. Олох табаарым олох оннук элбэх этэ диэххэ. Онно оннук табаарыстарын, табаарыстарын бар-баран хаалбаттар, конечно, олох аҕай устуукалаан хаалаллар. Олох олох табаарыстар эрэ хаалаллар. Маннык туох сиидэлээҕи курдук буолан хаалар эбит. Олох чугастарын хаалаллар. Оннук гынар ол чугас дьонун иһин бир эниигин күн аайы маны биэбэйдии дьабатта табаарыстарын. Күн аайы маннык эниигин заручку маннык сылдьаннар өйүү-тайыы дьыбаттар. Ол тугу була төрөппүттэрин уонна бииргэ төрөөбүттэрин толороллор эбит. Олох хаамай главный поддержкан бииргэ төрөөбүт хааҥҥыттан кэлэр эбит. Төрөппүттэргиттэн уонна бииргэ төрөөбүттэргиттэн. Этэргэ дылы тонни курдук. Олох ийэ ийэ аҕа дии курдук бииргэ төрөөбүттэр. Эйигин олох биэбэйдээн туох баар наадаҕын барытын толорон Киһи хаан баар дурда хахха наада. Киһи олор бэйэтэ маны базата дьиэхээпти. Ол онно оннук курдук биһиэхэ куоракка кэлбитигэр суох. Куоракка киринчи 16 сылга кэлбиппит. Ол курдук 18 сылга дылы уопсайга олорбуппут. Ол сылтан билиҥээҥҥэ дылы быһырба сылга дылы куортамнаан олоробут. Куортаммыт иһин балачча хос буолар. Буллаҕа дии. Уонна өссө биһиэхэ саамай сүрүннээн ыарахаммыт диэн маннык этэ. Дьиэ көрдөөһүнэ. Дьиэ көрдөөһүн куортам баарын баар курдук даҕаны биһиэхэ иккистэн үһээ этээстэр олох табыллыбаппыт. Мин күн аайы таххабын диэбиттэ. Таххабат күнүм диэн парча боппулаҕа Ол иһин күн аайы таххарга этэргэ үс тээскэ олорбут кыаллыы уотуллар. Бастакы этээскэ буоламмыт онтукабыт кыаллар. Ону күн аайы таксинан сылдьарга иһин туохтан бэйэн тахарга киирэргэ иһин чэпчэки оҕус буолар бэйэм булуттан көмөлөһүннэриилээх. Онтон мин таксинан сылдьабын. Ол таксинан сылдьарбытыгар ким бир туох буллаачы. Үлэбэр барабар таксинан сылдьабын. Үлэбиттэн кэлэрбэр таксинан кэлэбин. Дьарыкпар барабар таксинан сылдьабын диэн курдук такси миэхэ олох доҕорум буола сылдьар диэхэ Аха. Ону курдук үчүгэй баайы туох арылла сылдьыбыта мэриялар социальный такси диэн баар. Мэриялартан финансаланар. Сыаналара биир мөһөөх этэ. Оттон кистээбэккэ эттэххэ буллаҕа диэн. Үчүгэй баҕайы этэ. Кэлэннэр дьиэҕиттэн хачаас кэлбиккин кэлэннэр ылаллар, илдьэн биэрэллэр дьиэ курдук. Онтон кэнники сыаналарын ыырдан бистилэр. Икки мөһөөх буолан хаалла дии. Ол уже табыгаһа буолан хаалар. Мин боростуой таксина сылдьарбар сыанам быдан чэпчэки буолар социальный таксина сылдьарбар. Ол аата боростуой такси быдан социальнай курдук буолан хаалар. Бу социальный такситтан. Ол иһин ол таксины уже аккаастаабаппын, уже боростуой такси. Проблема, хим бир основном проблема. Доступность проблемата барда. Бар автобустар быгар пандустаахпыт это буолар дии курдук булла дии. Автобуска пандустаахтар это буолар, мин автобуна дьэм это булла дии. Тоҕо мин итчил бахатин төлүүбүн таксина дьиэхпин ыытта. Ну курдук. Барда хим бир туох Доступность диэн буолар. Доступность суох. Ким баҕалаах, даже баҕалаах киһи финансовый булаатааччы курдук эмиэ буолан хаалар. Но хата үлэлиир уонна өссө пенсиян өлүттэн түһэр буолан бэйэбин маннык хааччынар буллаҕым. Барар кэлэрбин хатаан уйунабын буллаҕым. Онтон уйума буллаххына этэргэ дьиэҕэр олороргор тиийэҕин. Доступность өттүтүгэр биһиэхэ хокон бар. Например, билин хаҥа тутуллар дьиэҕэ хайан да доступность оҥоруохтааххыт диэн. Пандус баар буолуохтаах. Туосунан маломобильный граждан киирэр гына диэн. Онтон ол хокуону нөҥүөлээбит курдуктар санаабар миэхэ. Бастакы этээскэ барыта маҕаһыын оҥорон кэһэллэр уонна пандустара маҕаһыыҥҥа эрэ киллэрэр курдуктар. Киллэрэ киирэҕин. Онтон үһэ этээстэ кэһэрдэ таххабын диэн курдук мин. Если вопрос баар, онтон пандус ол коляскалаах эрэ киһиэхэ диэн батах тиигинэ. Бары тутталлар пандуһу. Например, хаастаах киһин кирилиэһинэн тахарар киниэхэ табыгаһа буллаҕына, аргали сыырынан түспүт ордук буллаҕа дьэ хаамарыгар. Коляскалаах этэргэ дылы маамаларга дии. Маамаларга үчүгэй баҕайы. Колясканы ыарахан баҕайытык кирилиэһинэн соһорду, этэргэ дылы пандуһунан үтэн таххар үчүгэй табыгастаах буолар. Ону коляскалаах эрэ киһи наадыйар диэн буотах. Население наадыйар, норуотун наадыйар буолла дьиҥинэ. Ону просто биһиэхэ хадыр эмиэ стереотип үөскээн хаалбыт. Пандус баар буолла даҕаны хайаан да еще пандуһунан хайаан да коляскалаах киһи туттуохтаах диэн. Ону буола бары тутталлар пандуһунан. Полтонов Дмитрий Николаевич ыҥырда уонна эттэ Самородокка миэстэ таххыбыт диэтэ. Инструктор методист диэтэ. Онно киирэҕин дуо диэтэ. Онтон мин именно ол буллаҕа дьэ, ону кэтэһэртаҕым дии курдук. Именно этэргэ дылы бэйэн билэр профильгар бэйэм үөрэҕим направлениетыгар буолар булаайым. Ол иһин олох разы согласием биэрбитим. Коллектив үчүгэй баайа. Олох кэлэн баран разы ылбыттара. Основной эдэр да өттүттэн, основной старшай да өттүттэн үчүгэй баайдык ылбыттара, көрсүбүттэрэ. Барытын ыйан кэрдэн биэрбиттэрэ. Мин үлэм сүүрээнэ дьэ компьютерга олоробун мин документация түһэр. Отдел мониторинга диэҥҥэ баабын. Онно улуустары кытары кэпсэтэммин инбэлиитинэстээх киһи адаптивнай физико-культурнай дьарыктанарын оҕон мониторингныыбын. Ол барас форумнар диэннэр баар буолаллар. Например, инбэлииттэр молодежнай туохтаахтар, движениялаахтар эҥин. Онно кэлэн кэпсэтиэххэ, спартакиадалар элбэх күрэхтэһии буолаллар. Күрэхтэһиилэргэ сылдьыахха наада. Олох бэйэҕин көрдөөһүн момена буолуон наада. Биир спортка зацикливайся гынаһын диэн бутах. Бэҕэр суол көрдөөһүн диэн. Олоххор суол көрдөөһүн буолар буолла диэн. Ол суолгун көрдөөҥҥүн элбэх элбэх варианы перебирайдыаххын наада. Спартакиада инвалидов диэн буолар. Кыһылга биирдэ буолар. Ол онно инвалиды со всей республики кэлэннэр бэйэ-бэйэлэрин кытта күрэхтэһэллэр. Ол мероприятие олохуннарык үчүгэй саныыбын. Кэлэҕин хайдах сылдьалларын көрөҕүн, хайдах этэргэ дылы олох манан бүппэт диэн санаа кэлэр. Этэргэ дылы олорорго стимул үөскүүр. Мин былаана үлэм көрдүүрбэр безбарьерный сирдэр көрдөөтөҕүм дьолин. Этэргэ дылы бу самородок, СУФУ, Индия сирдэргэ. Туосунан билиҥҥи саҥа тутуллубут оскуолаларга эмиэ көрдөөбүтүм. Олорго пандустардаахтар уже инклюзивнай диэн баар дии. Инклюзивнай программалар бааллар, ол иһин олорунан көрдөөн көрбүтүм. Көстүбэтэҕэ оҕустан. Хата булбатаҕым. Ол иһин хайаабытым. Ректорга хоругуруйбутум. Ити ректорга хоругуруйбутум маны хааламмыта. Үөрэхпин кыл дипломун биэрбитим. Ол поручениетыгар буллаҕына ректор эппитэ. Үлэ булбат түгэнгэр миэхэ обращайся гынар диэн. Үлэ көрдөөн көрбүтүм халаҕар курдук булбаккабын этэгэр последний шанс булла последний шансбын сурук суруйбутум. Хата ол фраза опять кэлбитэ уонна чыгыларынан аһабыттара кэлэммит собеседование оҥоруохпут диэн. Кэлэр диэбитэ. Кэлбитим. Онно ыллар 0,5-ка. Онно үлэһиртим. Онтон онно туох диэн. Научнай работалары ыйын корректировкалаан биэрэбин. Та основном документация эмиэ компьютер өттүнэн. Аха үлэһиртим. Ол директор миннэ сертификатка үөрэнэ сылдьыбытым. Онтукам үөрэҕим домашнее обучение диэн. Институтка хайдах да кэлбэппин. Онно кэлэҥҥин сатаан киирэр да возможность суох буолла дьэ. Ол иһин преподавателлэр кэлэннэр дьиэбэр үөрэтэллэр да. Гынар ол үөрэхпэр хайдар маннык олох ылсан үөрэммэт этим. Тренерим дьоло үөрэх киһиэхэ хайаан да үөрэх наада диэн. Эн маннык этэргэ дылы коляскаҕа олороҕун, эн атын доруобай дьоннору кытары конкурентоспособнай буоларын гына өйгүнэн таххыктааххын диэн. Эн кинилэр кытта сүүрэ иһиппэккин диэн. Эн кинилэри өйгүнэн, уоснан опыткынан ылыахтааххын диэн. Инник мотивация төбөбөр олох программа пуппуһала. Баҕанаан олох этэргэ дылы кэлээскэ өттүн ойон туран олох маҕай-маҕай үүрүөхпүн баҕарабын. Олох тыал олох эрэйбэр туох баар быччыным барыта күүскэ олох на пределе возможности диэ курдук үлэлиэн баҕарабын олох. Олох босхото күүрүөхпүн баҕарабын. Былырыын мин Паракрым бараадьыбытым. Всероссийский парафестиваль диэн буолар, Крымҥа буолар, сыл аайы буолар эбит. Мин була быйыл бастакыбын бардым онно. Аха. Ол барарбытыгар була алты буолан барбыт Саха сириттэн. Аха, икки колясочник уонна төрт турайдар барбыт. Ол бараммыт элбэх баайы маннык туохтар буолар, мастер-класстар буолаллар, элбэх баай күрэхтэһии буолар. Маннык элбэх со всей России олох инвалидтар кэлэннэр бары олох миэни астаһар үчүгэй баай эбит уста. Параспорт базата бар. Ол базаҕа киирэн олох Туга барда бар. Олох түөрт футбольнай полялаах, марш олох, онно бассейннаах, олох пляжтаах барда бар олох үчүгэй үчүгэй баай. Онно тиэммит миэнэ стаһа диэбит курдук тиэммит мастер-класстар баран кэлбит. Ол курдук биһиэхэ туохтар ыыппыттарай. Дайвинг диэн баар этэ, скалолазание баар этэ. Онтон биһи ол онтон таламмыт биһи настольный спортивные игры үөрэммиппит. Онно үөрэтэллэр. Билигин туохха настольный спортивный игры именно адаптивный эрэ диэн буотах, дигинэ доруобуй дьоннор эмиэ оонньууллар. Гынары биһиэхэ табыгастаах оонньуулар диэн. Ол оонньуулары биһиэхэ адаптируйдаан киллэрэн биэрэллэр. Ол олору биһи үөрэммиппит. например, уонна туох диэннэр саҥа оонньуулар. Саха сиригэр хаҥа кэлэ сылдьар оонньуулар. Например, бочча кэлбитэ иһин ыраатта, гынары ону үөрэппиппит, Корнхол диэн оонньуу баар, Дьааккала диэн баар, Кульбутта диэн баар, уонна Шаффлборд диэн оонньуулар. Ол оонньуулар диэммит үөрэппиппит. Кэлэн бараммын, ону тоҕустан харысхалары кытта эрдэттэн волонтербун булаадьы. Ону билэннэр миигин туохха ыҥырбыттара. Четвертая школаҕа, коррекционная школа бар. Ол школаҕа бу именно үөрэммит программаҕынан настольные спортивные игры оҕолорго кэлин ыытыахха сөп дуо диэн. Вот сюда, вот сюда, сюда. Вот с этой линии. С белой. Вот. Угу. Общая сумма получается 6 очков. Эта игра называется Кульбутта. И главная цель игры попасть во все лунки. У нас здесь 8 шаров и 8 лунок. А в каждой лунке свое очко. И дается определенное время, 2 минуты. За 2 минуты надо забить все мячи. Спеши, Кирилл. Бу оскуолаҕа буллаҕына мин отуттан тахха оҕону дьарыктыыбын. Икки смена курдук эп. Младшая группа диэн бар, начальный класстар уонна старшая группа диэн бар. Олору дьарыктыыбын. Мин була манна дьарыктыыр оонньуум түөрт, түөрт оонньууну дьарыктыыбын. Ол курдук бочча, корнхол, кульбутта, Дьааккала. Ити түөрт оонньууну Астана дьамын аҕалабын. Барытын биир күн аҕалан бараммын барыларын оонньоппоппун. Мин була кинилэргэ бидилэммин туохтарын бастакы теориятын үөрэтэбин диэн курдук остуоруйатын кэпсиибин, спордум остуоруйатын, ол кэнниттэн быраабылатын. Оттон оҕолорго элбэхтэ хатылыахха наада. Маннык ылыналларын гына, өйдүүлэрин гына диye. Ол иһин элбэхтик маннык умуннарбат гына Аҕалан иһиэххэ наада. Туох баар кии барда оонньууна. Начальнай кылааска улахан кылааска дылы. Кырдьаҕастан эдэргэ дылы. Эдэргэ дылы коляскаҕа олор, эдэргэ хаама сырытыы курдук. Барыларыгар возможностар тэбис тэннэр. Ол иһин наһаа туох үчүгэй баҕайы оонньуулар дьаһаныыбын. Оннуттан сайыннаран оннур элбэх. Например, оҕолорго мелкай моторикаларын сайыннарар. Координацияларыгар үчүгэй буолар. Бу Туох спортивнай азарт да баар буолар оҕо туох диэн кыһалларга үөрэнэр. Чэ, олох оҕоҕо чувствотын барытын сайыннарар оонньуулар дии саныыбын. Уонна өссө бу барыларын комбинируйдуур буоллахпыт дии. Оннук гынахан олох то бар өрүтүттэн барыттан дьарык курдук Делаем плечи. Вот. Хорошо. Сначала у нас простое упражнение. Сначала только сгибаем. Делаем, делаем, делаем. Полевой стрельбанан уонна пауэрлифтиннэн дьарыктана сылдьыбытым. Пауэрлифтинг бар, аха. Ол спорттар буллаҕына миэхэ статическай виды спорта олор. Олох бытаан хамсаныын барда техника, туох техника олох күүс уонна техника маннык концентрация олох биир сиргэ олох мустар спорт биир спорт эһэ. Онтон теннис буллаҕына активнай. Этэргэ дылы эмоцияҕын таһаары сирдээхин хаһатаан этэргэ дылы охсон диэбиккэ дылы дьи хамсаан этэргэ дылы сүүрэр-көтөр курдук буллаҕа дьи. Эмиэ бэйэм урут дьарыктаммыт спортпар маннык эмоционально бассар спорт миэхэ. Хайдары туостан миэхэ табыгастаах спорт буолар буллаҕа дьи. Бэйэм характербар. Онтон мин спорттары перебирайдыыр буллаан дьэ. Хайаан да биир спорду олох олох сылдьаҕын дьоммута. Хин биир маннык сылдьаммын мин, например, хабыл хаамыска оонньуубун, например, бег на коляске республика кыттабын деген буллаҕа дьэ. Уонна бу а так основнойум билиҥҥи кэммэр миэхэ настольный теннис буолар аха. Билигин апрельга Россия барыахтаахпыт. Онно тон күүскэ дьарыктана сылдьабыт аха. Нэдиэлэҕэ биэстэ дьарыктанабыт. Суббота, воскресенье өрүүбүт. То субботаҕа хороор дьарыктанааччыбыт. Гынары үксүгэр боппуллаабыт. Бу теннискэ үчүгэй диэн нюанс бөҕөлө. Оттон спорка барыта нюанстаах дии. Гынар манна хадара үчүгэй баҕайы. Элемент элбэх баҕайы. Ону биир элемент табыллыннаҕына үчүгэй баҕайы. Туохтун күнтэн күн хаҥа элемент кэлинэр, олору мастерствотун сатаан истэҕин аҕайы хайдара санаар үчүгэй курдук. Тугу эрэ иһитиспит курдук буолан иһэр. Батика курдук, например, биир упражнение оҥордун, онтуган уже оҥорон иһэҕин, тупсаран иһэҕин, манна эмиэ оннук курдук. Өссө өссө ыаратан иһэҕин, ыаратан иһэҕин, мастерство маннык төһөнөн уһуннук оонньуун да оччонон ыараан иһэр оонньуун. Туох курдук буолар. Оттон атын спорта оҕотоххо буолар дии. Олоххо ыарахан элбэх өттүттэн кэлэр. Хаама сылдьар киһи ыараханы көрсүбэт диэн эппэппин, конечно. Ыарахан хайа баар өттүттэн кэлиэн сөп. Личнэй да өттүттэн, чугас дьон өттүттэн да кэлиэн сөп. Туохтан даже творческий кризис диэн баар дьэ. Ити оннук да буолуон сөп. Ол оннуктартан таххыыга общение наада дьэ мин. Самый главный ол. Бэйэҕэр замкнись гыммат диэн. Бэйэн искэр киирэн хаалан хаалан хаалымыахха наада буолар. Хаатар бастакы бэйэн чугас дьоҥҥун кытары кэпсэтэҥҥин, урукку табаарыстаргын кытта көрсөҥҥүн, чугастан хайдах эрэ олоххун хаҥаттаан хоботтуур, хоботтуур курдук буолуоххун наада. Арга хаҥаттаан оҕо хаамыы көрүнэр дьэ, ону курдук. Кыра-кыралаан да буоллар, онтон онтукан элбэтэҥҥин. Ол туостан кризистэн тахха ол көмөтө буолар. Тулалыыр эйгэн, тулалыыр дьонноргун кытары общение киһини депрессияттан таһаарар буолаах. Дьон хайдах олорорун, дьон хайдах өйүн-санаатын атын дьону кытары өй-санаа атастаһаҥҥын тахыыта курдук буолан хаалар. Бэйэм-бэйэм этэргэ дылы хааһыгар буһа сылдьыбакка диэ курдук. Уже инник ол ыарахан аастым диэхпинэ буллаҕа дии. Ол иһин бэйэм опыппыттан эмиэ бэссэрбин сөбүлүүбүн даҕаны бэссиэхпин баҕарабын да диэххэ сөп. Олох дьиэҕэ да дьоннор мөҕүөхпүн баҕарабын. Ини курдук хайдар ини канаа бу маннык олордоххуна санаа кэлэр эбит уостан. Этэргэ дылы туох диэн кими да сөргэтиэх баҕарбаппын попрошайкалыыр дьоннор бааллар дьэ. Инниктерин көрдөх буолуох иһим буһарар оҕор. Ары көрдөхпүнэ туран хаама сылдьар дьоннор барыта илиилэрэ тахтара баар, саҥараллар, истэллэр, көрөллөр буллаҕа дии. Уонна инник дьэ устун хайыыллара табыллыбат курдук санаа бар. Оттон бэдим олохтору баар олох ыарахан көссүү дьоннор буолуо дии. Ол улаханы харбаппын гынаары большинствота иһин биир бэйэтин стерженин киллэрдэҕин диэбиккэ дылы олохторун тупсарар кыахтаах дьоннор дьаллар буллаҕа дии. Инник дьоннорго направление биэрэн биэрэппин баҕарабын. Мин кинилэр иһин биир сиэтэммин олохторун устун ыыппаппын. Гынар просто хайысхатын ыйыахпын баҕарабын. Төбөлөрүгэр идея угуохпун баҕарабын. Олох манан бүппэт диэн. Мин санаам күүстээх диир бырааптаахпын дии саныыбын. Бэйэм эрэ таҕыстым диэбэппин. Олох тула өттүбүттэн көмөлөһөн туран санаабын күүһүйдэхтэрэ диэхпин эп Стержеммин оҥорон биэрдилэр диэхпин эп. Ханнык эрэҥҥэ тостоо дьыбыт быһалаах, ону иккистээн хомуйан билин олох этэргэ дылы твердо стою на ногах диэхпин эп.